Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'aw maˇ chi a pa 25 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 41, 42 hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˍhtaˇ-oˬ, Maˍhtaˇ-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ htaꞈ tiˉ loˍ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ daꞈ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ. Oˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh shu hiˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa jaˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ ve awˬ yanˇ leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ ve awˬ yanˇ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ, oˇ a ciˉ kaꞈ maˇ ca caˉ daꞈ-oˬ. Peˍ jaˇ pa jaˇ-oˬ ve peu daꞈ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ loˍ. Bawˇ shiˍ ehˉ teˇ shehˍ cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui pyawˬ jaˇ ve, awˬ peuˬ taˆ ceh g'a nawˉ toˇ kaꞈ, awˬ chi aˉ nehˆ behˆ ceh g'a liꞈ guiˇ kaꞈ pyawˬ jaˇ ve, oˇ ve ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ chi taw taw maˇ loˍ sheˍ. Motorcycle kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Radio ceh tiˉ cawˬ ve, cassette k'oˆ ve chaw, hpu cawˬ paˍ mehˆ k'o yehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ ngaˬ hui chaw htaˇ, veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ tuˬ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ law. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, veuꞈ k'aˇ veuꞈ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ htaiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ-a ve naˉ, shu shawˍ-a ve mehˆ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ kaꞈ brand brand, awˬ meh cawˬ ve veuꞈ k'aˇ tiˉ veuꞈ gaˇ ve, awˬ shaˉ hawˇ ve naˍ maˇ hawˇ bawˆ ve tuˬ ve laˇ, laꞈ sheh tcuhˉ tuˬ ve naˍ riˍ laˇ, laꞈ sheh ka tuˬ ve phone meuˇ htuiˇ tiˇ hawˉ laˇ, hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ meh bvuhꞈ ve brand brand tehꞈ k'oˆ ve, awˬ meh bvuhꞈ ve hk'aˆ ve ceh tiˉ veuꞈ gaˇ ve tcuhˉ gaˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ a shu yawˇ awˬ to yaˍ ve tehꞈ dawˇ ve pa taw, g'a ve ha pa hpfuhˇ chi yawˇ awˬ pon maˇ lawꞈ. Kanˉ te caˇ paˍ hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ kanˉ te kaꞈ yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ biˬ yaˍ dawˬ lawꞈ leh pyawˬ caˇ tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ maˇ lawꞈ. Loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ la ve, loˍ kuiˬ deˇ deˇ hpehꞈ la ve, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ, ngaˬ hui ma hpu k'o 1000 2000 veuꞈ k'aˇ yoˬ. Shaˍ hteˇ yaˇ teˇ g'aˇ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ, ma hpu awˇ ngaˇ chi shehˉ, awˇ ngaˇ ha shehˉ, chi hk'e te peu daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ceh ceh loˍ ve leh laˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ lehˬ teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ ve yoˬ. A shaꞈ 50 leh awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le tiˉ k'o maˇ heˆ-oˬ law. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ le, ngaˬ awˬ to kaꞈ yoˬ naˉ, veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'o, brand tiˉ veuꞈ gaˇ ve le. K'o ngaˬ veuꞈ ve brand chi awˬ John Henry, taꞈ chi le, mehˬ saiˉ Htaiˇ miˬ lo cawˬ ve Htaiˇ mawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. 1500 leh 2000 awˬ hk'oˆ ve veuꞈ k'aˇ deˇ deˇ tiˉ veuꞈ gaˇ ve, oˇ hk'e ve g'a veuꞈ htaˇ nyi ma sha dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui awˬ to hk'oˆ ngawˇ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, ma hpu 3000 ve yoˬ. Htaiˇ hpu teˇ lawehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nehˬ htaˇ lehˬ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ dawˇ htawˇ, a shaꞈ mawˇ la laˇ k'o veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve chi awˬ to ngawˇ-a leh, kaˆ ve awˬ yanˇ k'o maˇ kaˆ tuˬ ceh tiˉ loˍ lo, daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ loˍ ve law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve loˍ kuiˬ oˇ ve htaꞈ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'aꞈ cuˇ leh g'aꞈ vuiˬ kaꞈ, maˇ peuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ te tawˆ laˇ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ chi loˍ ve yoˬ leh laˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ready made te teh-a ve hk'a biˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ taˍ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ aꞈ taˍ leh, teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a peu-eˬ te tuˬ maˇ loˍ. Yehˬ te tuˬ maˇ loˍ, shu te teh laˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ hui tuˬ maˇ loˍ. A shu a hk'e le chehˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh naˉ neˬ le. Hk'a peu-eˬ g'aꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ chi ve heuˆ gaˇ k'o chi ve ca, oˇ ve heuˆ gaˇ k'o oˇ ve ca leh, oˇ ve hk'aˇ suh tiˉ g'aꞈ yuˬ leh huiˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, chaw yaˇ awˬ pon te tawˆ taˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ k'o, loˍ jaˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Maˇ loˍ g'aꞈ g'a ve, maˇ loˍ g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ-oˆ. 20 baꞈ-e ve hkuiˉ nuˆ kaꞈ, 2000 baꞈ ve hkuiˉ nuˆ kaꞈ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Hkui sheh tcuhˉ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, brand k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ k'o lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ peuˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te loˍ kuiˬ cawˬ maˇ k'o, chaw yaˇ ve co ha awˬ pon kaꞈ meh chi hk'e ceh ceh loˍ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te huiˍ leh loˍ cawˇ ve htaꞈ maˇ ca ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e ponˬ laˬ ve nyiˇ k'awꞈ hpaˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 38 te leh 42 awˬ hk'aw lo, Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ 12 g'aˇ, venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ moˍ awˬ cuˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˆ leh te caˍ te tawˆ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ awˬ cuˇ cawˬ ve. Chi pa taw Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ ma hpehꞈ ve Maˍhtaˆ teˇ g'aˇ chaw chaw chi ma ma ve hk'aˬ hk'e g'a te caˍ tuˬ ve le, te caˍ te taw tuˬ ve ceh teˇ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve, yawˇ huiˍ suh la yoˬ. Yawˇ ve awˬ nyi ma maˇ ga laˇ mawˬ. Ca k'awꞈ nyi htaˇ Maˍriˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo meuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, Maˍhtaˆ chehˇ maˇ g'a, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve awˬ nyi ma ngaˬ geh ciˉ g'a ga laˇ tcuh ce, nawˬ chaw chi ma ma ve htaꞈ te caˍ te taw tuˬ ve ngaˬ kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve, a ciˉ k'oˆ piˇ-a laˇ k'oˆ ve, Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ nawˬ lehˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ hk'e ceh ceh shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve, loˍ ve oˇ teˇ ceuˬ Maˍriˆ g'a ve, yawˇ geh a shu kaꞈ hiˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui na g'a ve tawˇ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh, Maˍhtaˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ shehˆ ceuˬ, Maˍriˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ shehˆ ceuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve shehˆ ceuˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maˍhtaˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ shehˆ ceuˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te caˍ te taw tuˬ tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ hk'aw lo hkehˉ chaw laˬ ve yoˬ. Caˍ laꞈ ve aˉ hk'aw chaw teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ ca k'oˆ la ve, teˇ ceuˬ ceuˬ ca na la ve, tawˇ ca yaw la ve, hkehˉ chaw ca caˇ la ve maˇ heˆ, caˇ kuiˬ awˬ saiˍ hk'aw hk'a biˇ cawˬ, aˉ hk'aw kaꞈ g'a caˇ ve. Hk'e ngaˬ hui hkehˉ chaw laˬ la k'o, caˍ tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve, Maˍhtaˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hkehˉ chaw chi teˇ hpaˍ chehˇ ve aꞈ, yawˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, te caˍ te taw gaˇ jaˇ, te caˍ tuˬ ve ceh tiˉ dawˇ nyi ve, hkehˉ chaw geh chehˇ leh naꞈ uˉ te tuˬ, hkehˉ chaw geh chehˇ leh awˬ chawˇ te tuˬ, hkehˉ chaw geh chehˇ leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Chi ve yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ hk'aw lo hkehˉ chaw laˬ k'o, kanˉ taˇ te k'ai, caˇ tuˬ taˇ te k'ai, hk'a dehꞈ meuˇ a leh tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve. Maˍhtaˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw leh caˇ tuˬ awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ gaˇ maˇ kaˇ taˍ ve, chi hk'e ve a hkaw anˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ nyi ma hk'aw caˇ tuˬ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, caˇ tuˬ ceh tiˉ yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ uiˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ leh a yeˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ g'aˇ pehˬ g'aˇ tuˬ g'aꞈ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Maˍhtaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh bon hkawˇ ca na-e ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ geh k'ai leh yawˇ ve awˬ nyi ma yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ a ciˉ k'oˆ piˇ-a tehꞈ ca k'oˆ ve chaw leuˉ leh k'awꞈ hehnˇ jehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ deˇ shaˉ shaˉ k'awꞈ te piˇ ve hk'e le naˉ, Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve k'o, k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw ca k'oˆ e tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ awˬ lawn maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ma taw G'uiˬsha hto piˇ chehˇ tuˬ le. G'uiˬsha maˇ shiˍ laˇ? G'uiˬsha shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ hk'aw a yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo mui leh bon hkawˇ na ve awˬ leuˉ aˬ htoꞈ ma a yeˇ k'awꞈ uiˍ sheˍ le. Maˍhtaˆ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, hkehˉ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ leh caˍ piˇ taw piˇ gaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ shonˇ taˍ ve, Maˍhtaˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Maˍriˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ kaꞈ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Maˍriˆ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo mui taˍ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Maˍriˆ k'awꞈ chehˇ a le k'o, Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo mui taˍ ve k'o, Ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ yehˬ k'a hk'aw cawˬ, awˬ caˇ yehˬ hk'aˇ ciˉ pehꞈ, teˇ caˇ teˇ dawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chi caˉ pehˆ yuˬ-a, maˇ heˆ k'o awˬ chi tiˉ tuˬ yuˬ-a, awˬ chi pawˆ ve chaw nuˇ yuˬ-a, maˇ heˆ k'o chi teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ-a k'oˆ piˇ k'o, hk'aˬ le maˇ mawˬ k'oˆ laˇ, awˬ chi nawˬ naˬ hkehꞈ dawˬ-a ve, chi nawˬ naˬ hkehꞈ dawˬ-a ve nyi k'o, k'oˆ gaˇ ve naˬ hkehꞈ dawˬ-a ve k'o, awˬ paˇ neˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa Maˍriˆ chi Yeˍsuˆ hkui paˇ lo mui-a ve k'o chi, Yeˍsuˆ ve naˬ hkehꞈ dawˬ-a ve hk'e le hpehꞈ ve, awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon lehˬ huiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon nyi ma sha jaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hkui yoˬ maˇ heˆ laˇ. Maˍriˆ lehˬ Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo hk'a dehꞈ mui taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ pa awˬ e ve tehˉ k'awꞈ hk'aw lo mui-a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, hk'aˬ ma nyi ma sha le, hk'aˬ ma ha lehˬ le, hk'aˬ ma nyi ma awˬ hk'aw lo gawˬ daꞈ le. Chi pa taw naˬ hkehˍ paˇ lo maˇ heˆ k'o awˬ hkui paˇ lo mui-a ve k'oˆ chi, neˇ jaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawꞈ chehˇ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ mui-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ ve hkui paˇ lo mui-a ve yoˬ. Mui-a k'oˆ ve chaw k'ai tuˬ gu-a ve maˇ heˆ, hk'a dehꞈ mui-a leh hk'a dehꞈ na tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ-a ve k'oˆ ve naˉ, a hk'aw teˇ hkui maˇ laˇ sheˍ neˬ k'o, a maˇ mui taˇ-oˬ, ngaˬ kanˉ cawˬ sheˍ leh k'oˆ ve, maˇ taˇ ve chaw k'o mui maˇ hpehꞈ law. Oˇ k'o hk'a dehꞈ mui-a ve k'oˆ ve chaw awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo hk'a dehꞈ chehˇ-a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, chi ve chi shu hiˉ yuˬ maˇ g'a ceh, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ pon maˇ taˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui-a ve hk'e le g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Maˍriˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi a, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jiˇ ve awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve, teˇ ceuˬ tiˉ ve awˬ ceuˬ Maˍriˆ geh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 63 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ g'a ca ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha tiˉ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ peꞈ laˇ pa laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'o keu-a ve htaꞈ a pehˉ meuˇ hpehꞈ piˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha chi ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyi hkeh ceh cuˇ leh chaw ngaˇ ehˉ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha chi ceh tiˉ yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ te leh jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh g'a kaꞈ G'uiˬsha chi ve yoˬ. Haˉ hpaw hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve kaꞈ G'uiˬsha chi ve yoˬ. Iˉ kaˆ htaꞈ hkoˇ-e piˇ lawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha chi ve yoˬ. Yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ jehˇ piˇ lawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha chi ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ ve kaꞈ G'uiˬsha chi ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, nyi ma teˇ ma ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ, nyi ma pfuhˇ-a leh te. Kawˇsehꞈ 3:23 hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve mehˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ hk'a nyi ma pfuhˇ leh te. Nawˬ g'a te ve kanˉ htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te, hk'a biˇ hk'a hawˆ te, hk'a daꞈ-e te. Oˬ laˬ ve teˇ nyi htaˇ k'oˆ taˉ jaw ve hk'a shuˍ, nawˬ te yaˇ ve kanˉ chaw teˇ g'aˇ taˇ k'awꞈ g'aꞈ gu tcuh. Ngaˬ teˇ hkui yehˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yehˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve kanˉ ca g'aꞈ nyi htaˇ, k'oˆ piˇ ve maˇ na, te yawˇ te peuˬ-aˉ k'oˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ yawˇ te yaˇ ve kanˉ g'a k'awꞈ g'aꞈ gu tcuh ve, chi hk'e ve chaw aꞈ kanˉ awˬ hk'aw nyiˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yehˇ gaˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te ve chaw aꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyiˇ pawˆ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw maˇ yehˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ hk'a dehꞈ te ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, suh k'o maˇ paˇ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ le. Ngaˬ hui suh k'o aˬ htoꞈ ma paˇ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui ve k'awˉ k'oˍ hk'aw aˬ htoꞈ ma keu-a laˇ tuˬ le. K'awˍ peˍ ngaˬ hui laꞈ k'awˍ-a suh, laꞈ sheh-a suh, suh caˆ teˇ k'awˍ peˍ hpfuhˇ caˆ teˇ keu laˇ-oˬ hehˉ dawˇ ve laˇ. Alexander the Great k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ suh laˇ k'o nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ to kaꞈ miˬguiˬ jeˬ hk'aw loꞈ-e leh awˬ leh meuˇ k'o hk'aw caˇ ve, pfuhˇ tiˍ caˇ ve, kuiˇ baˬ-e ve, nawˬ ve co ha ceh tiˉ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai ve, nawˬ ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ, aˬ htoꞈ ma yuˬ k'ai tuˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ taˇ piˇ ve a peuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ feu g'a ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maˇ cawˬ. Chi pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh awˬ yanˇ taˇ peuˬ piˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ cawˬ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve chaw, ca chehˇ ve chaw, te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw tuˬ ve awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh kanˉ te laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, maˍ ve sheˆ ve, te caꞈ te taw ve, vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ, aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Toˇ chehˇ yiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ laˇ sheˍ. Dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hawˉ lo teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a chiˇ baˬ leh, loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ tiˉ htaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a puiˉ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ g'a hpaˇ k'ai ve htawˇ, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ te laˇ chehˇ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yoˬ. Dawˇ law ve cawˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka te k'ai chehˇ htaˇ, haꞈ ve leh shaˍ ve nawˬ g'a hpu tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ chiˇ mvuh chehˇ loˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ